To aphrangsi nangli hen aphan suri suri kardom pilo. Kardom. Pini bikhekoi neli ladak Duarbagori APHLC IT cell ahin pen nangli along kevang alamthe ke lapulo je, Indro Sing Timung pu alangli social media along penang an APHLC aphan lam karbok do. Halabangso alam karbok athepi ke lapulo je, Christian atum aphan sitame kepacharvo akamsi keklem. Lapen aron barim atum aphan sitame kepacharvo akamsi keklem. Lapen aparta Bongo Sena ke APHLC atum henlo pusi pu. Lasi prekjam prekjam alam alangli APHLC aphan nangkarbok dun do, labangso alam aputhak. Lasi nangli ahin pen kopisi Karbi Anglong arat aphan labangso alam aputhak nangli ahin pen kopilo kethan kapachiniji, lasi nangli Karbi Anglong arat aphan, Karbi Anglong APHLC aphan kekroi arat aphan nangli ahin pen than cheklar tha Duarbagori APHLC amei thu pen. To kardom kelangdo Karbi don aphan sitame nangli ahin pen nangkarju aputhak neli nangliphan pachorolo. Lapen Karbi Anglong arat aphan an sitame neli un-an kepaklarji aphan nelitum APHLC aparty hoi pen nelitum lamvoi mate lamkar nangpidunpo. Lasi ahok tema neli sitame social media along theklonglo. Lapen ke nelitum aphan lam nangkarbok aputhak sitame pini nelitum abangphutin APHLC klembang songjapi songjapo atum anta nelitum chetheklonglo ba charjulonglo. Ba nelitum chot kalilo, solangdo a-Karbi do-an pini East West a-Karbi atum an sitame lake theklong prong apotsi nelitum labangke Karbi Anglong arat aphan abangke lam klar paklar nangkokpo, ba nelitum chethan nangkokpo. Lasi to ahoklo alangli pulo Indro Sing Timung abang alangli ningje. Alangli ke social media along kevang nangji a-ot ta ave, ba nangcheklangdun nangji ta akam ta ave pusi alangli chipulo. Lapen ke ahoklo alangli sonson abangke social media chatai along kevang pen hingnono meme alam nangchiningje ke lake social media along kevang nangji a-ot ave. Lake alangli chipu ta ahoklo. Social media along kevang nangji akam ta ave. Sitame nangcheklang nangkok pu. Kopi pusi nangcheklang nangkok? Alangli chipulo, neke social media along kevang nangji akam ta ave, ba kevang nangji mata aning kanghe a-ot ta ave pulo. Sitame alangli chipu pen ke ahoklo alang vang nangne. Ako kevang nangji ta a-ot ave. Sitame alangli kevang thujui abangke komatsi paningje toilo pute lake pini BJP atumsi paningje toilo. BJP atumsi kepapu toilo laso alam abangke. Alangli han abangke BJP atumsi lahai alam kepaningje toi ba kepathan toi. Lake nelitum 100% chini pen ako methang ta aphrang na APHLC monit kali, muthe nangchekrongdunsi APHLC pu ladak nangchekrongdun. La mane lam nangkeridunji aphan chok. Je arnisi ako APHLC pu nangchekrongdun abangke kopilo pute alangli abangke ador chepadoji pu aphansi APHLC along nangchepokdunlo. Sitame ahokpet abangke alang ke BJP amonit lo, lasi ilitum chini nangpo, ilitum habit api jongsi pangreng pute, habit api ke ketia ta hem along dodunji aning hanghelo. Mo the-o sitame, bihek pen pangreng sitame, habit anasi lake aning do-iji. Thik ason thaksi alangli ke keklem kecheng along, APHLC along nangklemdun pusitame, alangli ke BJP amonit pina apotsi non BJP along chedamjuilo. Lasi ahok alang ladak keningje do, pini APHLC IT cell atum kebok aphan ta kebok dolo. APHLC IT cell atum ke recording po, pa-viral po, lasi ako akingno akam an abangke BJP a-leader atum aphan, Karbi Anglong CEM atum aphansi akoi ipipot po. Sitame ladak abangke alangli chini nangji. Pini recording apor an sitame kopi pusi nelitum recording nangkok. Nelitum APHLC atum ke ahokpet keklem kedam mesen nangpo aphansi non adin akai abangke social media achatai along paklangthe pute, Non ke Digital India pina aproman paklang thekthe pute nelitum ningje tabre kechokche. Laso apotsi nelitum abangke rat achatai along abangke ahokpet alam kevanji ba birta kepiji pute nelitum ke a-proof ba aproman nangkok. Laso apotsi nelitum ke lahai recording ta nelitum rim nangkok. Athema BJP atum hingnopi ningje longvek puta ningje longle puko. Klem longvek puta klem longle lapu nangchipukok titi kente. Laso apotsi aproman ke sabut ke nelitum APHLC pi nangkoklo. Lasi IT cell atum keklem ke nongno kejok aphan kali. Pini APHLC along a-leader atum komane aphan kangton dolo ma, mane aphan kether hap dolo ma. Sitame ave. Sitame pini Tuliram Ronghang asonson Karbi Anglong CEM pu chikrong abangsi anut anut aphan kether, anut anut aphan kangton, anut anut aphan kiputot kipusit pute, anke ladak ke kemesen nang mante. Pini BJP along chepokdun atum, ma BJP aphan kerodun atum, arat atum dak kechinitha. Ante kedamtang an a-CEM ta Karbi Anglong along lason a-CEM theklonglelang. Bang aphan ahem ari nangpipi aji ta ho, je kangton aphak aso, bi aso, kangton, kether, lahai ke non BJP a-CEM Tuliram Ronghang solai. Lasi nelitum IT cell atum ke ahok abirta ke pinangkoklo apotsi nelitum ke pidetlo. Sitame pini BJP along keklem IT cell atum ke kopilo pute alanglitum abangke Tuliram Ronghang keklem choklo chokcheno, ba Team Karbi Anglong atum ke chokche pharo le do sitame ahokpet abirta epipedet, latum abangke chidipdun rong. Paklangkle rat achatai lo. Ante ahokpet IT cell keklem a-ot ke kopilo ante. Rat aphan ahokpet alam kethan nangji ma, ma ante kepachorai alam kethan nangji. Pini BJP along kedo IT cell atum, pini Tuliram Ronghang keklem kedam akam an abangke, akechokche akam an kepaklang haihe. Lasi lason abangke kalidet nangji, IT cell pute lake ahokpet abirta pinangji. Lasi nelitum lahai recording kebi abangke akeme aphan, lake rat aphan mo amei le chibi. Ilitum ladak kechingsai along sitame ilitum ke a-proof paklangvek nangji apotsi lahai ke nelitum rim nangkoklo, pen nelitum ke ahokpet pen keklem. Lapen ke alangli pulo, pini BJP atum abangke mesen pusi alangli pulo, sitame dhorom Christian pen Christian hijan aphan pacharvo, aron barim hijan aphan pacharvo, pini ladak keklem ke APHLC ke nangarboklo. Tebon sitame pini Christian atum aphan dhorom pen pacharvoji aphan keklem sitame pini BJP atum si keklem. Pini RSS atum kedamtang aningkan Ram amondir kangpu ahut sitame alanglitum RSS jumte ha Christian atum agirja ahem bithe ta hadak flag ketar dam. Sitame la amatsi klemlo pute BJP RSS atum si keklem. Ante ladak abangke APHLC atum dong keklem ma. Kali, lake BJP atum RSS atum si keklem. Lapen ke non aron barim along sitame meme hingno keklem. Nang dak nangkechokche nangklem nang komatlo pute. Pini abangke Himanta Biswa Sarma si vanglo Karbi Anglong along, ladak dhorom alam pen nangprosarlo, tangka inut inut pen si Karbi thek akurusar atum aphan suri kep kep piji pulo, lapen ke 2 crore tangka piji pulo, ongdung ke inglong kiri along abangke ante pini hadak Karbi atum KKC office kechikirmi pu pen ajoine hadak aron barim hijan ke pacharvo ne. Ante la ta komatsi keklemlo ante pute pini BJP atum abangsi ilitum jongdam nangkokpo. Sitame laso tangka kipiji ne kipipe ne labangke mo apor thanpo, lake Karbi Anglong arat atum chinidunpo. Lapen ke alanglitum jongdam le je Sixth Schedule along abangke pini hadak paragraph 2 subparagraph 7 along sitame keche kebe atum aphan amen ingthan-et nangji pu abangke tote pusi alangtum kepulo. Lasi alanglitum Tuliram Ronghang alam si alanglitum kroilo. Tuliram Ronghang atum alam kroi pen ajoine si alanglitum abangke pini Sixth Schedule along ketok dak kave pusi pulo. Tebon sitame Pini nelitum asa, je sar jongsi Sixth Schedule alam thanthe pute, pini anta ongdung a-Karbi atum kachinine dopik lang. Sitame ahokpet kethan ba constitution aron ateng si ilitum a-Karbi asar nangkethan ajoine si pini keche kebe atum vote jok longle, keche kebe atum trading license nang-longle, keche kebe atum longle phelang jok longle, keche kebe atum election nangpatudun longle pu setame pini government pen setame pini ilitum a-Karbi asar aphan ke action enlongledetlo, ba alangphan government atum setame pasesak un-edetlo. Athema lake Indian Constitution along ketok dak. Laso apotsi alanglitum BJP atum abangke Sixth Schedule alam chininedet apotsi alanglitum abangke kalilik kalanglang ningjedunlo. Lapen ke ako puthulang kedamtang setame Sixth Schedule alam setame ladak dak pen kechingki chethanji aphan setame alangli jongponlo, DI sar dun haihedet pulo. Ante haladak kedun haihe komatlo pute Karbi Anglong CEM Tuliram Ronghang si kedun haihe. Lasi ladak abangke kopilo pute teacher pen student pu alam abang kalalo. Ante alanglisi adin atarik ta ketheklo, a-program ta ketheklo. Ante kopi pusi laso seminar ahut abangke te Tuliram Ronghang pi apot dun haihedetlo. Alang abangke patta keron dam ha West Karbi Anglong dam thurong. Lake kopi pulo, lake alangtum methang alam kerem apotsi kedun haihedet. Halaso ahut Sonam Wangchuk ta vanglo. Ante ha ladak pen Sonam Wangchuk aphan ta phaset a-program along anta chetongdun haihedet pute komatlo chetongdun hai te Karbi Anglong CEM si chetongdun haihe. Ante ladak abangke kopi pusi ante DI sar aphan pisa koi pinang ante. Lasi ladak abangke baseless si keningje. Alanglitum keningje kalilik kalanglang. Lahai alam keningje pon ke pini Karbi Anglong along APHLC atum aphan rat atum aning padokdedetji aphan si alanglitum klem ponlo. Lasi lahai keklem kedam abangke nelitum APHLC pen abangke rat aphan pini arni ta klardak pensi thanlang, lapen ke dhorom kepachar vo alam setame mo pen neli thanlo, lake pini BJP atum si keklem, RSS atum si keklem, lapen ke nelitum aphansi Bongo Sena RSS nangpulo. Setame ahokpet pen Bongo Sena RSS komatlo pute pini Team Karbi Anglong atumlo. Pini kopi pusi Karbi atum aphan pini eviction klemre. Bang akhei aphan pi pusi klemkledet. Pini Uttar Porbir, PGR, VGR along, lapen Diphu Railway Colony along, kopi pusi pini anta eviction haidet. Ta Karbi Anglong arat aphan abangke eviction hai. Lasi ladak abangke itum pini daklo, pini Team Karbi Anglong atum ke khei ke chepavirji aphan chot. Lapen ke alangli kipu, je ne abangke APHLC along jongsi kedodun bom pute ne methang ot adur hingno-dakpo, ne monit kechokche monit mandetpo pu. Alangli ke ha APHLC along nangdunde ako pensi akehingno akam alangli klemlo. Alangli inut a-Christian ta meme. Setame alangli ke Christian ot adur pute lason kali lam dunje ke. Lasi alangli laso akam keklem abangke lake tangka ajoine. Pini tangka sika si bang ne Karbi Anglong CEM aphan rore te ne tangka longchom ta meme. Mane aphan pini ison bak avarsai nangpi meme pusi Karbi aphan Tuliram Ronghang ke kepavirlok akam keklem setame alangli abangke kachorodunlo. Ba keme lok si kipu do. Lasi alangli abangke a-ot adur abangke amethang kehingno dak amonit ke jonghe pen setame aning kechelarji pu abangke chelar un-elo. Lasi non ta APHLC along abangke alang nangdodun thekthe ke lalo, APHLC atum abangke Karbi akhei chinghon pu, Karbi atum aphansi ilitum ke kasisong apotsi alangli abangke la Bihari, Bengali atum aphansi chinghon rong, akorte muti ba adon arat si chingkok. Ante mo alangli ke pini alangli Karbi Anglong arat aphan chelang salerlo. APHLC atum aphan sorsarlo. Tangte pini alangli adon arat ba methang arong along setame, ba methang mondoli along setame, APHLC amonit do tahai ta. Seta mo hala alangli thitan aphi setame ante bisar alam lo, Bengali Bihari atum tong chatchong ponji ma, ba Bengali Bihari atum tong alangliphan moidam piji ma ante. Lake mo alangli chitan pusitame moidam kipi nangji, ba ki print kiplong pusitame pini Karbi yang kecherap itu nai. Ante pini kopi pusi Karbi arat aphan alangli la-an chiputot chipusi nai ante. Alang sungkrung sitame pilo Karbi arat aphan chiriji. Pini Karbi Anglong district kechipu sitame komatlo kevan? Semson Sing Ingti. Semson Sing Ingti komatlo pute inut a-Christian. Lasi halaso sitame asonlo. Semson Sing Ingti aphan jongsi pahailo pute, hor junlonglelo, bhang cholonglelo, kani cholonglelo, pen Christian nangkok lapu pu ajoine si halaso ta Semson Sing Ingti aphan parem ja. Sitame Semson Sing Ingti ke lason alam ningje longle. Thik som dak thak te non ilitum asar ya asar ta lahai akehingno alam ningje longle pin sitame pini karbok dorek kopilo pute, pini Team Karbi Anglong atum BJP atum ke Karbi Anglong hemprek aning hanghe, Karbi akhei aphan kepachingthur aning hanghe, lapen ke Karbi alongri cheraikom aphan aning hanghe. Lasi kevangjilang an sitame, hei le pavirji ta BJP atum si pavirji, ba longri le pavirji tame BJP atum si pavirji. Lasi nangliphan nangpachini abang ke lalo, lasi ilitum kechini dam nai ke lalo, BJP atum kevangjilang an sitame alanglitum laso ateng si jakong doverpo chitin ko. Sitame lake politics pu bostu ke lake ilitum arideng along permanent pu bostu kali. Lapen ke ilitum along ke monit a-okchor apotsi ilitum non ateng doverji pusi pune, Arnam nangkecheraidunlo pute jonghe nang BJP atum tangka khorot sitame monit atum aning chelarlap pensi mo kepajir abang ke BJP sitame remji, pen BJP ta Karbi Anglong doverji. Lasi non ta ilitum theklonglo. Pini BJP arat along panone mass joining kedun pu. Sitame alanglitum mass joining kedun kali kalang sitame mo apor si ilitum theklongpo. Lasi non Team Karbi Anglong atum akimi akam le klem, akehingno akam le klem sitame pini kipu nangji abang ke lahai Indro Sing Timung atum sitame hala TET ketoktang ariso yang atum aphan appointment pilo, lahai abang si alanglitum CEM aphan pu nangji pulo. Karbi Anglong arat atum aphan contract atum bill kelongle, lahai bill pinoi pu lahai si alanglitum pudun nangji pulo. Sitame non abang ke alanglitum la tangka mekhang jongjung ale aphan chelangvong ajoine si pini meeting along la-an APHLC atum aphan lam karbok, alangli angho kechepahijim lahai abang ke keme-ong kali. Lake alangli abang ke kopisi social media chatai along kevang pusi lake non kedobom a-Karbi hiyan aphan sitame kepachithu pachitharlapji aphan chenang abang ke bidi nangpidunlo, lapen ke alangli abang lam nangjedunlo. Lasi ilitum kechini nangji abang ke kevangjilang an sitame ilitum Karbi Anglong arat atum ke mekhang mekhang chinghon nangji, mekhang mekhang si chibuji rem nangji. Laso apotsi pini Team Karbi Anglong atum ke komat alam si karju pute pini Himanta alam si karju. Lake ilitum Karbi Anglong arat pini chini nangji abang ke lalo, alanglitum pulo je Tuliram Ronghang ke Karbi Anglong recho pulo. Sitame ilitum asar, J.I. sar along ke alangli ke jongjung pen chophodundelang. Alangli ke jongjung pensi alangli DC ta chepamanlo, IAS ta chepa-unlo. Sitame pini Tuliram Ronghang ke la-an angdeng avelang. Pini alangli CEM kecholong sitame keduk kelak arat heme jangre atum alangliphan vote joksi pini arleng kethe keman chok pu abang ke Karbi Anglong arat thekdak ba chinidak lake. Lapen ke kevang kedamtang election sitame APHLC atum aphan keparem bor-i lapen ke ladak BJP atum kehai binong kali pu abang ke pini arnam arni atum ta nangchinidun, Karbi Anglong arat atum ta nangchinidun. Kopi pulo pute ladak ke rigging a-vote pen si alanglitum ako proxy vote lahai pensi, ba EVM tampering pensi chepai pu ke ahok lo. Kopi apot pute ilitum dak Duarbagori along sitame theklonglo. Election chepajok sitame a-ot-e ore pinang an ele aga polling station along kepajok longle. Lapen ke polling station sitame dak Nongtu Dolamara polling station abang ke a-box mate hisap kedamlo. Lason adaksi Karbi Anglong along ko-an lone box kepatu. Lahai dopik le. Ante lahai ni ilitum bisas dun itum mate. BJP kehai pamelo po. Lasi ilitum lahai abang ke kechinidam dak nangji abang ke BJP a-government along abang ke alanglitum methang masi keklem ta akengno akam keklem. Ako akoi kipi ta bang Karbi Anglong arat aphan kepachetak thu abang ke APHLC aphansi pachetak lo. Lasi alanglitum pulo BJP atum ke ingsamjin pensi Hemprek vanji pu. Pini BJP atum konatsi ingsamjin akam keklem kedo. Alangli kejong dong BJP ingsamjin pulo. Ante pini tin Karbi Anglong a-CM asi anut anut aphan kethe, anut anut aphan keputo, anut anut aphan kangto. Ante labang ke anut anut aphan hardak kepachok damtoi, kepatheng damtoi. Ante lake ingsamjin pen a-process lang ma. Kali, laso apotsi ilitum kechinidam nangji abang ke, Team Karbi Anglong atum abang ke, alanglitum abang ke, alam keningje ison, keklem ison. Labang ke ilitum thekdak mano. Lasi lahai ilitum dopik keklem kedam nangji abang ke, pini BJP a-government along ke keklem nangji akam klemkle, hala keklem nangne akam nangsi klempo. Lasi ilitum kechinidam nangji abang ke, lasonson ke amonit, non Indro Sing Timung pu asonson amonit kedo-o ajoine si pini Karbi Anglong along bang keche kebe atum nanglangrok. Pi apot chetheklongle ma pini BJP government kedo ahutsi. Ilitum Karbi Anglong ehem hongthu rong masi pini bang keche kebe atum kedamtang Diphu Boyar along sitame bang thu lut lut thu vak vak. Ante ilitum pi don ke keklem the. Hana chopu thekthe. Chopu thekthe. Lapen Bokajan along asonson sitame department amonit atum si haladak tax kerung dam ajoine si department amonit atum areng sose. Kheroni along asonson KSA atum lo khei amoi arbung pu chipu. Ante khei amoi arbung pu chipu atum aphansi haladak Bihari atum ketheng le. Ante ladak keklem me-olo ma ante kethekdunlo. Lapen Jilangso asonson, Kevekson, Rongpangthir asonson, Kevekson, pahangjo pahanghai. Ante Karbi Anglong atum keklem mesenlo ma. Lake ilitum Karbi Anglong arat atum abang ke chinidak aphi ta ladak ke me thor-o, me akar ko-an ne kethe ajosi alanglitum ke me theklor si kechondam. Ba laso alang ke chonplung lote kevek pen ke itum ipran chepajok un-e pu adim theklor si kechondam. Lason nangmandet pini Team Karbi Anglong atum along kedodun a-BJP atum abang ke. Lapen ke alanglitum ke kopilo pute kechini mata la-o anvetlo. APHLC a-leader J.I. Kathar aphan sorsar damde pute a-meeting ta cheng thekthe, a-meeting ta paju thekthe. Laso la-an kabuji damde ajoine si pini Karbi Anglong arat atum abang ke pini sungdun nangrelo leader atum. Pini Karbi Anglong along kechari a-leader asongjapi asongjapo pu chekrong atum abang si Karbi akhei aphan kachinghon puke chojeng bajir ta ave ajoine si pini Karbi Anglong arat atum sung nangrelo. Lasi kevangjilang an sitame an sose si sungthu le. Pini ration card amen, job card amen pen, PMAY hem amen pen, patta amen pen, rong atum aphan ther dampo, hap dampo, lasi alanglitum abang ke meeting padun. Sitame labang ke BJP a-government ta le do, Congress le do, APHLC le do, ASDC le do sitame, badu a-government le do sitame lake longpo. Lasi ilitum chinidak nangji, pini la-an apatta keronlo pute ante kopi pusi pini patta kechitangte ta pi pusi hangjo hanghailo. Ron lamo, pini Duar Bagori along sonson tame patta kelongle atum dopik kochonlo. Pen pini patta keron kopi pulote agaonbura atum ta ho, sorkari gaonbura atum ta ho, mojadar atum ta ho pu akom longdunde la. Tangte lahai ke mojidar atum akong longlo nai. Rong gaonbura atum akong longlo nai. Sorkari gaonbura atum akong longlo nai. Athema hadak arong ke komatlo pulote agaonbura si bang longle chinidunji. Arong. Amekar methur atum ko-an si longle doma. Ba hadak asorkari gaonbura atum chinidunji. Setame ma mojidar atum chinidunji. Setame halahai atum aphan arju dorde pensi alanglitum patta issue lo pilo. Lake mo pachibhongji aphan lo lake. Ne longle la-an do ke pupo ha ave abang ta. Ne patta lake jo pupo. Labang ke pachibhongji aphan. Lasi itum kechini nangji abang ke lalo. Kevang kelang an election along setame pini Team Karbi Anglong atum abang ke kechak pon tap lok si pini ta, pini arni ta meeting jutje plengple alanglitum mass joining kebipo. Setame alangtum kechechak ko-an lone kechechak ko. Keplengple asuri suri lo, keplengple alakh lakh lo kam ke. Lasi alanglitum non theklonglo ilitum. Quality education puta. Ipini school ahem along bench desk ave. Hadak mesen a school ahem ave. Master damne damde ne lahai langdunde. Setame lahai ke BJP a government atum aphan pini la Indro Sing Timung pu atum ta langdun ahe pu ahe. Pini Karbi Anglong CEM hepuk sa men prupik pusi puji lahai atum ke. La nangdeng si vangdilo. Lasi lahai abang ke kechokche aphan ke jongdun dak hai nangji pusi neli abang ke kipu. Pini Team Karbi Anglong atum aphan kopi apot pu hai hede. Lasi ilitum non anta havar chalong setame by election bi thekthe. Kopi apotlo pute lake Bengali atum aphan kaphere ajoine si Team Karbi Anglong atum pini election bi hai hede kata. Lahai ilitum chinidun nangji. Lasi monit atum abang ke kematha nangji abang ke political ke kepathu pu akam kali kali. Alanglitum pule political ke kepathu pu. Political kepathu kali. Political ke keklem. Mesen akam keklem, mesen a-leader aphan kangvai, lahai heno political kepathu. Pen rat aphan keduk kesung pen kepajok. Lapen ke rat aphan kelangpo, kepachetang. Lapen ke Karbi Anglong ahoi adui kecherai. Lake political ke pathu pupe, political ke keklem puji. Lasi hala scheme do-an setame tovar punoi keklem pon, kasemal pon, dolong punoi, school ahem punoi, ba voreng punoi la kipi, lasi lahai ke kepathu pu kali politics ke. Politics ke keklem, lapen mesen a-leader kangvai, lahai aphansi political ke keklem nangji. Setame alangtum abang ke kopilo political ke kepathu puko. Lasi political abang ke ilitum kechini nangji abang ke lahenlo. Lasi ilitum mesen mesen pen a-leader ingvaidun nangpo. Ilitum election ahut leader kangvai kechokche pen henlo. Ilitum abang ke ningkan, aningkan ningkan Karbi Anglong arat atum ta kesung kachetong nang. Pini Karbi Anglong arat atum ha Chennai, Hyderabad bite kechongdat dam nang. Pini Karbi Anglong along contract do-an keche kebe atum nang-enlap, keche kebe atum si ko-an nan nan ne pen setame liver ke setame kachevan, dak Karbi Anglong along kedo atum abang ke methang alongri chiro ke liver anta che choklem no longle la nangding dokoklo. Lapen pini ilitum thekdam longlo. Karbi Anglong along Diphu along setame keche kebe atum adukan alongsi pini ilitum Karbi Anglong along kethurmi ariso yang atum abang ke keche kebe atum akulat alongsi pini sakor ason dodun nangkoklo. Hodaksi dodun pen chongdat nangkokpo. Isi lake ilitum aphan ke sakor nangke-enlo. Lasi ilitum lahai ke chetherak meme. Lahai ke ilitum si abang keche kebe aphan hadak ban tikra ke nangji adim si ilitum aphan si abang nangpa-en rong la Karbi Anglong along. Ante lahai ke chetheklong pen ta pini Karbi Anglong along abang ke mek si jangringlo. Lasi lahai kesorsar morsar pusitame ilitum aphan si nangkoilo. Sitame APHLC atum kesorsar morsar pu abang ke ilitum abang ke ahokpet kipu alam abangke lake Kesor sir pu pudam un-e. Komane chonghudet aphan chonghudet, nang chokche, nang lapu kali puke puke lake Kesor sir kalilo, lake kethan keparelo. Lasi non nelitum Karbi Anglong arat aphan, leader atum aphan kipu ta nelitum, Kesor sir kali nelitum ke, athema nelitum ke keparedun. Lake alanglitum ulta chematharo. Nang Kesor sir dun puko. Mane kethan keparedun. Kethan keparedun. Pini PGR VGR ta tharle nai puta. Nelitum ningje ko. Nelitum kepachobei pu, se nelitum APHLC kepachobei lok pu. Pini Team Karbi Anglong, haladak, Langkung Habe along Auditorium Hall along do-an kethek kere intellectual atum pen, political leader atum pen chingvai sarsi, je PGR VGR along ketharle vekpo pu. KSA atum lapen ke-ongdung social organization atum, party atum aning ke-arong pachiru set anlo. Ante pini Tuliram Ronghang eviction lo ma eviction se. To haladak sub judice dokok pulo. Sitame baki adim ke ave ke. Ko-an ne, don 21 ne si hadak sub judice dochot. Ante Uttar Borbil along ason ta ave. Bokajan along ason ta ave. Ingha Nangso along ta. Lapen ke Diphu Railway Colony along ta ave. Ante kopi apot eviction kori thek lo. Lasi ilitum Karbi Anglong along chinidun nangji abang ke la, pini Team Karbi Anglong aphan ahokpet abang ro nangji, ahok hek pute ilitum abang ke jongdun hai nangji. Pen kejongdun, kechokche along kejongdun ke lake, neliphan nangjongdun setame neli ning ko-iji akangve, ba bang aphan nangjongdun setame, lake ning ko-iji akangve. Lasi nelitum APHLC pen jongdunlo. Akehingno an kechokche pusitame nelitum jongdunlo. Ba nelitum aphan APHLC aphan setame nangjong kechokche do pute nelitum ning oi. Setame non abang ke along tin a-meeting along ma APHLC aphan kesorsa kipu pontot lapen hala kedun atum setame inut banghini tangka ale aphansi cho-en chot. Pini Karbi Anglong arat atum la-an set aning keholo ma kevangjilang arni an aphan Karbi akhei aphan pachingthur theden nang pu tong pini Team Karbi Anglong atum matharong ma, ma pini BJP along keklemdun atum arat atum asonsi matharong ma. Kevangjilang kethurmi ave atum aphan, non nangkechanji Karbi akhei atum aphan lahai arong le phele di pikang nangnelo ma. Karbi arat atum non kedo vong anvet, non kedo arat anvet pu ma, chanchelo ma. Tangte pini longle kejor-i chonrokrak, pini Karbi Anglong pavirji aphan chonrokrak, ante kethurmi ave atum aphan ke, ante ilitum kedim klong pikang nangnelo ma te. La mane ilitum abang ke Karbi akhei virdet choklo mo kevangjilang an ke pu tong kematharong ma te. Pini Karbi Anglong BJP along keklemdun atum. Lasi neli lahai APHLC pen keklardak kepachinilo, nanglitum jongjong ale aphan kenjin kechenun tame, sitame nanglitum lahai Karbi Anglong arat aphan meme hingnono kethan lahai abang ke chokche pusi puji pini nelitum APHLC dia lai kipu kalilo. Pini ASDC along sita mesen mesen a-leader do, Congress along ta mesen mesen a-leader do. Halahai atum ke ba social organization along sita me do. Halahai leader atum ke BJP atum ke klem chokche pu ke pini jongdunlo. Lasi alangli Tuliram Ronghang ke kecharlidun konatlo? Himanta Biswa Sarma along kecharlidun chok. Non Assam a-government atum ta Gaurav Gogoi pen Himanta Biswa Sarma atum alam ansi tingtang hir. Halatum ta amei meeting along an tame Gaurav Gogoi alam ningje ponpe pute mei meeting kedo thekthe. Thik son thakthak si dak Karbi Anglong along sitame APHLC a-leader J.I. Kathar aphan sorsar ponpe te mei do thekthelo, latum mei paju thekthelo, ba lamthe si kachethanji aphan ta angho chingpu thekthelo, la nangdeng kevangji. Lasi Karbi Anglong arat atum matha parsik pame pen le nanglitum kevangjilang election sitame nanglitum batai pharo matha det le nanglitum election abang nanglitum nangli ador kedo ahut chejok tu pusi neli choningri lo. To, choro parpiklo, alangli Indrasing Timung, alangli kaningje alam, alangli ilitum aphan klardak alam thanlo. Indrasing Timung alangli ilitum APHLC aphan program alam karbok do. Lasi alangli kethan alam an ke lake kepachobei pu alam alangli ahin pen than pachinilo. Lasi Karbi Anglong arat kedo-an atum manghu nangne, alangli ke isi langdamlo pulotangte, Karbi Anglong kepahenoji abang lo Indro Sing Timung ke. Alangli ke Karbi akhei aphan kepavir atovar si kejapon, alangli ke hilik atovar si kejapon pusi nelitum thekdaklo. Lasi pini nelitum Duarbagori APHLC IT cell ahin pen chehut cheput ajai ke lapu-an si ington pon-iklo, kardom.